Baratuwa moreneng ke a le dumedisa lebitsong le letle la morena le mopholosi wa rona e leng Jesu Kreste. Hoseng hona re tlo boela re ntshetsa pele boithuto ba rona tlasa sehloho sena se seholo sa molaetsa wa manyeloi a mararo. Karolo eo re kenang ho yona kajeno ke karolo ya 4, mme karolong ena ya 4 sehloho seo re tlo se tshetsetha ke se reng ho tla kena ya etsang thato ya ntate, ho tla kena ya etsang thato ya ntate. Ke kopa hore ke tle ke behe mantswe a mahutshwanyane a thapelo e le ho thakgola ditaba tsa kajeno. Modimo wa rona ya leng mahodimong, re a o leboha Jehova, wena morena ya entseng mahodimo le mafatshe le mawatle di tsa metsi le dintho tsohle tseo tsona. Modimo wa rona o boetse o re file monyetla wa bophelo le letsatsing la kajeno. Ao morena wa ka mehla re tjho hore ha se ka lebaka la hobane re le ba bohlale kapa hona le sentle tseo di entseng mahlong a hao Modimo. Ke mohau wa hao fela o ntsong ho bolokile le matsatsing ana a ho qetela a thata a boima. Mme re a o leboha hle Jehova, re a o boka, mme re phahamisa lebitso la hao le kgethehileng le hlwekileng. Morena wa ka re atamela ho wena hoseng hona re kopa bohlale ba lehodimo morena bo tswang troneng ya hao ka sebele. Re kopa bohlale bo ntate bohle bo re manollele ditaba tseo re tlo tla re ithuta tsona kajeno. Re a elellwa hore Jehova lefatshe la rona ruri ha o sana moo le yang, ha le sana bokamoso, mme Jehova ke nako e ntle ena ya hore re batlisise seo e leng thato ya hao. Morena wa ka ya le mahodimong, re a o kopa hle ntate, re tataise ho tloha qalong ya boithuto bona ho fihlela ntate a matla re fihletse qetellong le pholosang lebitso la Jesu Kreste morena wa rona. Amen. Se re ho tla tswela pele ka ditaba tsena tse molemo, mme jwalo ka se ke bontshitse re karolong ya 4, mme karolong ena ya 4 re bua ka ho tla kena ya etsang thato ya ntate. Sehloho se seholo se ka hodimo ke sa molaetsa wa manyeloi a mararo. Jwale re tla hopotsana hore ha jwale re ntse re tshetsetha molaetsa wa lenyoloi la pele. Ha re hopole hore molaetsa wa lenyoloi la pele o hlaha kgaolong ya 14 ya temana ena ya tshenolo ya buka ena ya tshenolo. Jwale re nka temana botshelela esita le ya bosupa. Jwale re tlo tla re boela re bala ditaba tsena, mme di baleha ka mantswe ke yana. Ho thwe hape ka bona lenyoloi le leng le fofang mahareng a lehodimo le tshwere efangedi ya ka mehla le mehla ho e bolella ba a ileng lefatsheng, le ditjhaba tsohle le mefuta yohle le dipuo tsohle le merabe yohle. La re ka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo isang kganya ho ona, hobane nako ya ho ahlwa ona e tlile, mme le kgumamele ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle le didiba tsa metsi. Ke ona molaetsa wa lenyoloi la pele ona. Ha re hopotsane hore nakong ya ho feta re ne re ile ra ithuta ka efangedi ya ka mehla le mehla hore na re toloka jwang, mme ra ithuta hore ke efangedi e re fang topollo eo re boneng Golgotha sefapanong. Ha Kreste a ne a re shwela hona re le baetsa dibe, ra ithuta hore ke yona efangedi e sa tapeng, e tla rutwa ka ho sa feleng. Lefu la Jesu Kreste ke sehopotso sa hore Modimo o ile a re rata re le baetsa dibe, Modimo o ntse a re rata, mme o tla re rata ka ho sa feleng. Mme ra ithuta hore ke yona efangedi e le hore ha re amohela dipelong tsa rona, re tla fumana kgotso esita le phomolo diatleng tsa Modimo. Jwale ra ithuta hore e lokela e phagalatswe kapa e phatlalatswe ka lefatshe lohle ka dikanta tse 4 tsa lefatshe, mme batho ba Modimo ba tle ba tsebisise seo Modimo a re etsetseng sona, e leng lefu lena la Jesu Kreste le re pholosang dibeng tsa rona. Jwale ra fetela mokgahlelong o mong o bohlokwa ka ho fetisisa moo jwale re neng re utulla dikateng tsa taba ena ya ho tshaba Modimo. Ra ithuta hore hle lefatshe la rona le se le ritsitse, lefatshe la rona le se le tlohile metheong ya morena Modimo. Ho bonahala ho tletse ka tsholo ya madi, bohlola bo ntse bo ata, le dibe tsa mefutafuta se di aparetse lefatshe la rona. Ra feta ra kenela ka hara dikereke, ra bona hore le dikereke di mpefetse, maitshwaro ho bonahala a hlephile
ya hampe haholo jwale ra tloha le ka go kereke ra kenella ka ga malapa ga bona hore le malapa ho bonahala a re tsitse metheong ya Morena Modimo jwale diabolosi bile a kentse le mefuta e fapaneng ya manyalo mo re bonang banna ba robala le banna ba bang basadi ba robala le basadi ba bang jwale ra bona hore ihle molaetsa ona o re nyolo ile a pele o matla ka ho fetisa hobane jwale o re biletsa borapeding bo hlwekileng ba Morena Modimo ho thwe tshaba Modimo e le ho thwe monna a ntseng a robala le monna e mong ha tshabe Modimo a hlokomela hore Modimo o beile lenyalo pakeng tsa e motona le motshehadi jwale molaetsa ona hape o fetela le ka go dikereke hore baruti ba seng ba phahamisa dithuto tseo e seng tsa lehodimo dithuto tse sa atametseng setjhaba sa Morena Modimo ho Morena Modimo ha ba tshabe Modimo mme ba latele seo e leng nnete ya Bebele jwale le lefatshe ka kakaretso e hle le fuwa molaetsa ona hore ha re tshabe Modimo re mo shebeletseng ka dipelo tse hlwekileng jwale ra ithuta hore taba ena ya ho tshaba Morena Modimo e hlakiswa ka ho tloha bukeng ena ya Moekeleshia ha o bala kgaolo ke ya 12 jwale kgaolong ena ya 12 ya Moekeleshia re nka temana ya 13 le 14 e hlakisa taba ena ka tsela e utlwileng e re bofello ba taba tseo kaofela ke jona tshaba Modimo o boloke ditaelo tsa ona hobane ke yona tshwanelo yohle ya motho hobane Modimo o sa tlaisa mesebetsi yohle ka hlong le tse patilweng kaofela le ha ile tse ntle le ha ile tse mpe jwale re ithuta hore mona bukena ya Moekeleshia Morena Solomon ha e ngola wa bontsha hore kakaretso ya dintho tsohle tseo a di ngotseng ke hore fela re tshabe Morena Modimo jwale wa hlalosa hona ho tshaba Morena Modimo na ke ho etsa jwang o re re boloke ditaelo tsa ona e le hore ke moo re ileng ra elellwa nakong ya ho feta hore ba Morena Modimo jwale hobane Modimo o sa tla isha mesebetsi yohle ka hlong e le hore taba ena ya ho tshaba Morena Modimo e hokahane le ditaba tsa kahlolo jwale mona ho a bontshwa ho tshenwa kgaolo ya 14 verse 7 eo re seng re badile hore tshaba Modimo hobane nako ya ho ahlwa hona e se e tlile e le hore taba ena e re ruta hore ka ha bofelo ba lefatshe bo se bo atametse ka ha kahlo ya Modimo e se e fihlile jwale ke moo re le batho re lokelang ho etsa se kgahlisang Morena Modimo ke tokelo ke tshwanelo ya rona hore re bone hore re kgahlisa Morena Modimo mme tsamaong yohle ya rona e le hore Modimo nakong eo a fetisa mabitso a rona ka pela setulo sa kahlolo a tle a fumane ho tshwaneleha hore re ballwe ba lokileng re tle re apeswe seaparo se sesweu e leng kgalalelo le ho loka hwa Jesu Kriste jwale ke molaetsa wa tlhokomediso hore Modimo a re rata mme ka ha wa bona hore re se re fapuile tsela ya hae ya ho loka o re biletsa ho yena hore ha re mo tshabeng mme re etse seo e leng thato ya hae e leng ho boloka ditaelo tsa hae jwale re tla re nontsha haholo taba ena ya ho boloka ditaelo tsa Morena Modimo hobane e bohlokwa ka ho fetisisa haholo ha re amahanya le ditaba tsena tsa kahlolo jwale re tla re bona hore Modimo o re file sekala sa botle le bobe ka hara Bebele mme ha o bala bukeng ya Jakobo kgaolo ke ya bobedi re nka temana ya 12 temana 12 e re buang mme le etse ka mokgwa o tshwanelang ba tlang ho ahlwa ke molao wa tokoloho jwale Jakobo o na utlwisisa hantle hore e hle qetellong kahlo e tlotla e itshetleha hodima molao wa Modimo ke rata haholo hare ke molao wa tokoloho ke molao wa tokoloho jwale mona ho bua ka melao e 10 e hlahang bukeng yana ya Exoda ha o sheba kgaolo ya 20 o nka temana pele ho isa ho ya 17 melao ena e boetse ya phetwa bukeng ya Deuteronomy ha o nka kgaolo ya 5 o nka temana botshelela ho isa ho ya 21 jwale ke melao e 10 eo Modimo a re fileng yona mme o tla ithuta yona taba ena hona ho Jakobo mona ha o ya temaneng ya 11 bukeng e tshwanang kgaolong e tshwanang re tla ithuta hore e hle ho qotswe melao e 10 mona mohlomong nka e bala ha ke a beha mona mme ke tla kopa hore tle ke o balle yena e le hore o tlo hlakelwe mmohi ya ratehang hore ho bua ka melao e 10 mona eo Modimo a faneng ka yona mohlomong re ka e qala ho tloha temaneng ya 10 jwale re e kopanye le ena ya 11 e re hobane le ha e mong a ka boloka melao yohle ampa tlola o le mong fela eba o sa ikentse ya molato ho yona yohle hobane ya itseng o seke wa feba le hona o itseng o seke wa bolaya jwale le ha o sa febe o mpa o bolaya o so le motlodi wa molao jwale ho qotswe melao e mmedi mona
mme re ithuta hore melao e tlotsweng mona ke molao wa bosupa o kgalemang bofebe, ke molao wa botshelela o kgalemang ho bolaya. Jwale moapostolo wa Modimo mona wa bontsha hore le ha motho a ka boloka melao ena yohle empa ha tlola o le mong fela, eba o sa ikentse ya molato ho yona yohle. Hobane jwale Modimo a ka ra nna ha ke febe empa o fumana hore o ntsa bolaya, e mong o thola hore ha bolaye empa o ntsa feba, hore motho ya jwalo ke motlodi wa molao. Jwale ke ka hoo ha re tla temaneng ena ya 12 eo re qotsitseng, mohlanka morena Modimo a reng buang mme le etse ka mokgwa o tshwanelang ba tlang ho ahlolwa ke molao wa tokoloho, e le hore sekala seo Modimo a tlo se sebedisa nakong ya kahlolo ke melao ya hae e 10. Jwale re ithuta hore Jakobo o tswelisa taba ena pele ha o bala kgaolong ena ya 4 ka temana 12 o re mme wa molao o mong ke yena ya nang le matla a ho boloka le a ho timetsa. Jwale o re o botsa potso hore wena o mang ha o ahlola ba bang, e le ka mantswe a mang ya re fa hore Modimo ke yena ya faneng ka molao, mme ka ha ke yena mmeu wa molao, ke yena ya nang le tokelo le matla a feletseng a ho boloka le hona ho timetsa. Jwale ho botswa potso ya hore na wena jwale o mang ha o ahlola ba bang, e le hore mohlanka Modimo ha hlahisa taba ena kahlolo le molao, ke bana o tlosisa hore molao ke ona o tlo sebediswa nakong ya kahlolo. Jwale hore kgaotsang ho ahlola ba bang, hobane jwale Modimo ya beileng molao ke yena fela ya nang le matla le tokelo ya hore a ka fana ka kahlolo, e le hore re ithuta hore ehlile sekala sa kahlolo nakong ya ho qetela jwalo ka ntse re tobeketsa taba ena ke molao wa morena Modimo, ke molao wa morena Modimo. Jwale ha o sheba ho ba Roma kgaolo ke ya bobedi, re nka temana ya 12 ho isa ho 13, e matla ka ho fetisa hobane jwale potso e nngwe e ka hlahang ke hore na ebe batho ba timetseng kapa ba shweleng kapa ba ithoballetseng mabitleng ba sa ka ba tseba ka molao wa morena Modimo, jwale Modimo o tlo ba hlola ka tsela ya mofuta ofe? Jwale ke rata mohlanka Modimo mona Paulus ha qaqisa le hona ho hlakisa taba ena, jwale ra e bala ke ba Roma kgaolo ke ya bobedi, re nka temana ya 12 ho isa ho 13, e re ka baka leo bohle ba situleng ba sena molao ba tla timela ho se molao, mme bohle ba situleng ba ena le molao ba tla ahlolwa ke molao, hobane ba utlwang molao ha se bona ba lokileng pela Modimo, empa ba phethang molao ke bona ba tla bewa ba lokileng. Jwale ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa babui, hobane ya re ruta hore Modimo o tlo ahlola le ho latela hore na re na le lesedi le le kae ditabeng tsa hae, e le hore Modimo a keke a ahlola motho a sena lesedi la seno seo e neng e le thato ya morena Modimo. Modimo o na le tsela eo a sebetsanang le rona re le bana ba hae ka teng, ke hore batho ba phetseng nakong ya morwallo wa Noe, kapa ba phetseng nakong ya Noe, ba ileng ba timela nakong ya morwallo wa metsi, ba ile ba timela ho latela lesedi leo ba neng ba ena le lona. Le ba phetseng nakong ya Sodoma le Gomora, ho nona le lesedi le lekaneng nakong eno le neng le ka ba tataisa, le fapaneng le rona batho ba phelang nakong ena ya ho qetela. Jwale re tla ithuta hore nako tse fapaneng di na le tsela eo morena Modimo a neng a sebetsana le setjhaba sa hae ka tsona. Jwale e le hore kahlolo e ipapisitse le hore na lesedi leo re nang le lona la ditaba tsa morena Modimo le le kae. Ke ka hoo jwale ho thweng ba tlang ho timela ho se molao, Modimo a keke a sebedisa molao ho ba ahlola, empa rona ba phelang nakong ena Modimo o hlakisitse molao wa hae, mme re o tseba ka ho tloha hore na molao wa morena Modimo o jwang. Ke ka hoo ho thweng ha wa lekana ho utlwa molao wa morena Modimo fela, empa ha ho phetha Modimo o tla re beha ba lokileng. Ntlha tsena di bohlokwa ka ho fetisisa, hobane re di kopanya le taba ena ya hore lenyoloi lena la pele le re tshaba Modimo, mme ra ithuta hore ho tshaba morena Modimo ke ho boloka ditaelo tsa hae, empa kajeno karolo e bohlokwa ka ho fetisisa eo re tlo tla re arabela ke ena ya hore na ho tlo kena mang lehodimong, mme Bebele ya refa hore ho tlo kena ya etsang thato ya ntate ya mahodimong, mme re tla re qaqisa taba ena thato ya Modimo hore na ke efeng ha re ntse re tswela pele ka boithuto ba rona. Jwale ha ele mona re se re adile motheo wa hore kahlolo e tlo sebedisa melao ya morena Modimo e 10 ka otlolo, ke hore re ke re shebe hanyane hore na batho bao Bebele e reng ba tla sitwa ho bona mmuso wa mahodimo ebe ke batho ba mofuta ofeng na. E le hore taba ena e tla re thusa hore ha re shebile dikodi tsa batho bao ho thweng ba keke ba le kabelo mmusong wa mahodimo, taba eno ka boyona e tla be re fa setshwantsho se hlakileng sa hore na ba tlang ho kena bona ke ba mofuta o fe. Jwale re tle re bale bukeng ya ba
Korinte mona ge nka episode ya pele ya ba Korinte kgaolo ke ya botshelela jwale re tlo tla ge bala temana ya 10 jwale temaneng ena ya 10 e bala ka mantswe ke yana ere le seke la lahleha ha ile ba ditshila ha ile ba rapelang ditshwantsho ha ile ba buki le ba febi le ha ile ba Sodoma le mashodu le ba lakatsang leruo le matawa le ba shebang ba bang le ba utswang ba jwalo ba keke ba rua lefa la mmuso wa Modimo. Ntlha ena e bohlokwa ka tsela e kgethehileng. Ke fane ka tlhokomediso mona hore ha re hlokomeleng hore temaneng e ka hodimo ho hlahile karolo ya melao e 10. Rena le molao wa bobedi mona moo ho thweng ha ile ba rapelang ditshwantsho e le gore batho ba rapelang ditshwantsho batho ba kgumamelang ditshwantsho tse iketseditsweng ka matso a batho ho thwe ba keke ba ba le kabelo mmusong wa Modimo. Ha re hopola hore ihle molao wa bobedi ho Exodus mana kgaolo ya 20 o a hlakisa hore ha re a lokela ho kgumamela setshwantsho ho se sebeletsa jwale ebe setshwantsho seno ha se ntse re se betlile ka matsoho a rona re tshwantshitse tse le hodimo tse lefatshe le tse ka tlase ho lefatshe ebe re kgumamela ditshwantsho tsa mofuta o jwalo ho thwe ho ha Modimo kgahlano le borapedi ba ditshwantsho jwale ho so fanwa ka hore ba tlang ho tswela pele ba ntse ba di kgumamela ha ile ho bona mmuso wa Modimo ha se ntho eo ba ka e bona jwale ho boetse ho qotswe molao wa bosupa melao e 10 ke ona wa bofebe o hopole hore molao wa bosupa o re o se ke wa fela mme wa bontsha hore ba buki le ba fepi ha bana ho ba le kabelo mmusong wa Modimo. Ya feta Bebele e re bontsha hape molao wa borobedi ha re hopole hore molao wa borobedi ke o kgalemelang boshodu ho thwe o se ke wa utswa jwale ho thwe le mashodu a keke a ba le kabelo mmusong wa Modimo. Re a fete ho boetse ho qotswe molao wa 10 ha o sheba molao wa 10 ke wane o buang ka ho se lakatse ho se lakatse ntho wa heno ntlo ya hae kapa moradi wa hae kapa ntho efe kapa efe ya hae mme re tla ithuta hore takatso ke yona yane e hlahisang taba tsa bo takatso ya leruo ke hore takatso eno e kgalengwang molaong wa 10 ke e kenyeletsang taba ya takatso ya leruo mme ho thwe le ba lakatsang leruo ba keke ba le kabelo mmusong wa Modimo e le ho qotswe molao wa 10 mona hore batho ba hatikelang molao wa 10 ha bana hore ba ka bona mmuso wa Modimo. Molao o mong hape o qotswe mona ke wa borobong ha re hopola hore molao wa borobong o bua ka o etselletsa yona ka leshano jwale mona ho bua ka ba sebang ba bang batho ba sebang ke batho ba leshano Sesotho ha se bua ka motho ya sebang ke motho ya leshano e lo ka mantswe a bobebe baratuwa mona seo re ithutang sona ke hore Bebele ya re hlakisetsa hore batho ba hatikelang ditaelo tsa Morena Modimo batho ba sa bolokeng molao wa Morena Modimo ha bana ho ba le kabelo mmusong wa Modimo. Mme mona ho qotswe fela melao e fokolang molao wa bobedi molao wa bosupa molao wa borobedi molao wa 10 e sita le molao wa borobong mme taba ena e sentse re bontsha hore ihle ho hatikela melao e 10 ya Morena Modimo ke ho etsa tlolo ya molao e leng ho etsa sebe ha re hopole hore Jakobo kgaolo yane ya bobedi e bontshitse hore le ha motho a ka re o bolokile melao yohle ampa tlola o le mong fela eba o se a le molato ho yona yohle hobane jwale Modimo ya fanang ka molao wa botshelela ke Modimo ya fanang ka molao wa bosupa Modimo ya fanang ka molao wa bosupa ke Modimo ya fanang ka molao wa bone e le hore ha ona hore re ka re a ka ha re febe empa jwale re ntse re bola mohlomong Modimo a ka kwabela taba eno le ihlo tjhe ha o tlaela ka lebitso la hae le ha o bolaya mohlomong rapela ditshwantsho ihle ho hatikela o le mong wa melao eno e 10 ke tlolo ya molao mme Modimo wa re eletsa mona hore ba jwalo ba keke ba le kabelo mmusong wa Modimo. Jwale taba ena e hlokolosi ka tsela e kgethehileng hobane diabolosi seo a se sebeletsang matsatsing a ho qetela ke ho ruta batho hore molao wa Modimo ha ona thuso molao wa Modimo o ile wa khokhothela sefapanong ha fela motho ha mo etse Jesu Kriste pelong ya hae a iphelela tlasa mohau ha re a lokela ho ituba ka molao empa jwale Modimo yana wa re eletsa hore batho ba kekeng ba le kabelo mmusong wa hae ke ba hatikelang molao jwale le hore ha re fela re phusitswe ka mohau mme molao wa Morena Modimo ha re sa lokela ho ituba ka ona ke kotsi e tshabehang hobane jwale sekala sa kahlolo se sebediswang ke Morena Modimo ke molao wa hae jwale Modimo e tla re ha re
fetisa mabitso a rona ka hlooho, o tla ba lekola hore na mesebetsi ya motho eo ya reng o dumetse ho Jesu Kreste ke e ileng ya nkgahlisa, mme Modimo re tlo tla re bona hore na o kgahliswa ke ha re phela ka tsela ya mofuta o feng na. Jwale e re tle re fetele potso e bohlokwa ka ho fetisisa e leng ya botswa ke mohlankana e mong mona wa morui a e botsa Jesu Kreste. Jwale karabo ya potso ena ke yona e fupereng karabo ya sehloho sena sa rona se reng ke ya tlang ho kena ke ya etsang thato ya ntate ya mahodimo. Jwale re bala ho Mateo mona kgaolo ke ya 19, jwale kgaolong ena 19 re nka temana 16 ho isa ho 19. Mateo kgaolo ke 19 re nka temana 16 ho isa ho 19. E re e mong a tla ho yena a re ho yena, moruti ya molemo, taba e ntle ke efe eo ke tla e etsa hore ke tle ke be le bophelo bo sa feleng? Ke potso e bohlokwa ka ho fetisa ena. Ha re mameleng ka hloko baratuwa. Morui o re taba e ntle ke efe eo ke tla e etsa hore ke tle ke be le bophelo bo sa feleng? E le hore morui mona o na lakatsa hore a tle a bone mmuso wa mahodimo. Jwale o botsa Jesu Kreste hore na ke eng ntho eo ke tlang ho etsa hore ke tle ke be le bophelo bo sa feleng? Ha re mamele karabo ya Jesu Kreste. Jwale Jesu Kreste a re ho yena, na o mpisetsa nya ya molemo? Hore ya molemo ke Modimo o nnotsi, empa ha o rata ho kena bophelong o boloke melao. Ntlha ena e matla ka tsela e kgethehileng, e re ke e phete, e re empa ha o rata ho kena bophelong o boloke melao. Jwale ho thwe ha e tswela pele e re a re ho yena efe? Jwale hore morui ena a batla ho utlwa hore na ebe ke melao e feng eo Jesu Kriste a reng re lokela ho e boloka e le hore re tla ka be le kabelo mmusong wa Modimo. Ho thwe Jesu a re e reng o se ke wa bolaya, o se ke wa feba, o se ke wa utswa, o se ke wa beha bopaki ba bohata, o hlonephe ntatao le mmao, mme o rate wa heno jwalo ka ha o ithata. Ntlha ena e matla ka tsela e kgethehileng. Jwale re ithuta hore karabo ya Jesu Kreste e re kgutlisetsa melaong e 10 e hlahang bukeng ya Exodus kgaolo ya 20. Hobane jwale taba ya hore o se ke wa bolaya, o se ke wa feba, o se ke wa utswa, o se ke wa bopaki ba bohata, hlompha mmao le ntatao, ke melao e hlahang melaong e 10 ho Exodus kgaolo ya 20. Ha re hopole hore melao eno e 10 e mene e qalang ke e buang ka lerato la motho ho Morena Modimo. Ke mane moo re ithutang hore ha ra lokela ho kgumamela medimo e sele, ha ra lokela ho kgumamela ditshwantsho, ha ra lokela ho tlaela ka lebitso la Morena Modimo, re lokela ho hopola letsatsi la phomolo, letsatsi la Sabata le Modimo a le kgethileng. Jwale melao e latelang e metshelela e qetellang ho eno e 10 ke melao e bontshang lerato la motho ho ngwanabo, lerato la motho ho motho e mong. Ke mane moo thweng o hlonephe ntatao le mmao, o se ke wa bolaya, o se ke wa feba, o se ke wa beha tshwarelo baratuwa. Ke mane moo e leng hore wa borobedi o bua ka hore o se ke wa utswa, wa borobong o tla bo bua ka hore o se ke wa etsetsa yona ka leshano, ebe wa 10 o bua ka ho se lakatse ntho ya wa heno. Jwale Jesu Kriste ha akaretsa melao e ne e 10, o e akareditse ka melao e mmedi e meholo. Ha o sheba bo bukeng ya Mateo kgaolo ya 22, ha o nka temana 36 ho isa ho 40, re tla ithuta hore melao e mene e qalang e leng yane eo re reng e bua ka lerato la motho ho Morena Modimo, o e akareditse ka polelo e le nngwe ya hore motho a rate Modimo wa hae ka moya wa hae ohle, ka kelello ya hae ohle, le ka matla a hae ohle. Jwale melao e tsheletseng ya ho qetela ho eno e 10 eo re bontshitseng hore e bontsha lerato la motho ho motho e mong, ke mane moo Kriste a itseng fela molao wa bobedi o moholo ke wa hore rata wa heno jwalo ka ha o ithata. Jwale re ithuta hore Kriste ha sheba pokello ya melao e 10, o ile a fihla a akaretsa ka melao e mmedi, mme melao eno e mmedi ke ona metheo wa melao wohle, molao wohle Easter le boprofeta. Ke taba e tiswang ho Mateo mono kgaolo ya 22 ka temana ya 40. Jwale ke yona melao eo Kriste a reng hore o tlo be le kabelo mmusong wa Modimo, hore o tlo kene bophelo bo sa feleng, o tla lokela o boloke melao eo. Jwale re tlo ithuta hore puisanong ya Kriste le morui o re ihle ho tloha boseng ba ka, ho tloha bongwaneng ba ka, e sale ke boloka melao ena, ha e sale ke phela ka yona. Jwale Kriste o sa okay, ha hona bothata haeba ho jwalo, rekisa ka tsohle tseo o nang le tsona. Ya ba bothata bo hlaha mono, morui ya ba o foralla Jesu Kriste mo, e le hore morui ho hlakile hore o na sa bue nnete, hobane haeba o na fela
a bolokile melao eno eo Kreste a fanang ka yona le melao e 10 ka ho otloa melao e tsheletseng ya ho qetela. Morui a sa ka ba leqe ho fana ka tseo a nang le tsona. Hobane jwale melao eno e tsheletseng re bontshitse hore ke e bontshang lerato la motho ho ngwanabo, melao e bontshang lerato la motho ho motho e mong. Jwale ha o rata ngwaneno, ihle o tla mo fa tseo o nang le tsona. Ke ka hoo re re melao ena e tsheletseng e kgalema ho utswa. Ke hore ha o rata ngwaneno o keke wa mo utswetsa, ha o rata ngwaneno o keke wa etsa bohlola le yena, ha o rata ngwaneno o keke wa mmolaya, ha o rata ngwaneno o keke wa mo etselletsa ka leshano. E le hore motho ya reng o rata ngwanabo empa a hatikela melao e tsheletseng e qetellang ho e hlahang ho Exodus mane e le melao e 10, motho ya jwalo ile ha ho nnete ho yena. O keke wa re o rata ngwaneno empa o ntso hatikela melao eno e tsheletseng. Jwale re ithuta hore ile morui o ile a foralla Jesu Kreste hobane a sa batle ho fana ka tseo a di ruileng. Jwale re ithuta ntlha bohlokwa fela mona puisanong ena ya morui le Kreste hore ha o rata ho kena bophelong bo sa feleng, o lokela o boloke melao ya Morena Modimo. O lokela o boloke melao ya Morena Modimo. Hobaneng re lokela ho boloka melao ya Morena Modimo? Hobane ho boloka molao wa Morena Modimo ke ho etsa seo e leng thato ya hae. Taba ena e bohlokwa ka ho fetisa baratuwa. Ho boloka melao ya Morena Modimo ke ho etsa seo e leng thato ya hae. Ka mantswe a mang, re re thato ya Modimo ke hore re boloke melao ya hae. Jwale ntho eo ke e ratang ka ho fetisa ke hore ha ho kgonahale hore motho ka boyena a ka boloka melao ya Modimo. Ke a e pheta. Ha ho kgonahale hore motho ka boyena ka matla a hae a ka boloka melao ya Morena Modimo. Ho na le moo re qalang teng. Re lokela ho amohela Jesu Kreste ka dipelo tsa rona. Re lokela ho amohela Modimo ke hore re amohele sehlabelo sena seo a re etsetseng sona ka Jesu Kreste. Mme ha dipelo tsa rona di amohetse Kreste, tshepiso ke ena eo re e fuwang bona. Ha re bala Ezekiel kgaolo ke ya 36 ka temana 26 le 27 e re ke tla le nea pelo e ntjha, ke kenye moya o motjha ka hare ho lona, ke tla tlosa pelo ya lejwe nameng ya lona, ke le nea pelo ya nama, ke tla beha moya wa ka hare ho lona, mme ke tla le tsamaisa dikomelong tsa ka, ke etse hore le boloke ditaelo tsa ka hore le di phethe. Modimo o lerato ka tsela e kgethehileng. Jwale re fuwa tshepiso mona hore re tla fuwa moya o motjha. Moya o motjha o buang ka ona ke ofe? Ke moya o halalelang. Ha re hopola hore ehle Kreste o ile a fana ka tshepiso ho Johane mane chapter 16 moo a neng a bontsha hore o sa kgutlela ho ntate ya leng mahodimo. Jwale o tla romela moemedi e leng moya o halelang. Ke moya o le hore o tla re kgodisa hore sebe se teng ho loka ho teng le hore kahlo e teng. Jwale mona ho Ezekiel re fuwa taba ena ka ho otloa hore ke moya o motjha o tlang ho kenywa dipelong tsa rona. Jwale moya o halelang ha o kenywa dipelong tsa rona, re fuwa tshepiso ya hore ke ona o tla re tsamaisa dikomelong tsa Morena Modimo. Mme moya ona ka ho otloa ke ona o tla re thusa ho boloka ditaelo tsa Morena Modimo hore re di phethe. E le hore taba ena e re ruta hore ha re amohela Jesu Kreste dipelong tsa rona, Kreste ka boyena o na le matla a ho hlwekisa dipelo tsa rona, o na le matla a ho ntjhafatsa dipelo tsa rona, a re fe dipelo tseo a reng ke tsa nama. Ke hore ke tsa nama hobane di bonolo ha di bapiswa le tsa lejwe. E le hore pelo e thatafetseng, e phelang sebeng, e sa kgahliseng Morena Modimo e tshwantsha le pelo ya lejwe. Jwale ho thwe ha re amohela Jesu Kreste ho ntshwa pelo ya lejwe, mme ho kenywa pelo ya nama. Mme pelo ena ya nama ho thwe e tla tshollelwa moya o halelang, mme moya o halelang mosebetsi wa ona ke hore o re thuse ho etsa seo e leng thato ya Morena Modimo, e leng ho boloka ditaelo tsa hae. Ntlha ena e matla ka ho fetisa ena, mme e re tlisa mantsweng a moapostola Johane mona moo a bontshang hore ha o bala ke episode ya hae ya pele, re nka kgaolo ya bobedi, re bale temana ya boraro Easter le ya bone. E re mo re lemohang hoba re tseba Modimo ke ha re boloka ditaelo tsa ona. Ya reng ke a o tseba kanthe ha boloke ditaelo tsa ona, o le shano mme nnete ha eyo ho yena. Ke mantswe a matla ka ho fetisa ana. E le hore moapostola Modimo mona o na hlokomela hore ka nako nngwe re le batho re na le hore re tseba Modimo, re amoetse Jesu Kreste, empa ebe mesebetsi ya rona ha e bontshe re le batho ba amoetseng Jesu Kreste. Ke ka hoo a re
haeba jwale re tla re tseba modimo e le hore ka mantswe a mang re tla ipitsa ka lebitso la modimo, re tla ipitsa ka Jesu Kreste, empa ebe ha re boloke ditaelo tsa hae, hore motho ya jwalo o leshano mme nnete ha eyo ho yena, e le hore e re tlisa mane moo re reng hore pontsho e hlakileng ya hore re tsamaiswa ke moya wa modimo, pontsho e hlakileng ya hore re fela re amoetse Jesu Kreste dipelong tsa rona ke ha re etsa thato ya modimo, mme thato ya morena modimo ke ho boloka ditaelo tsa hae. Jwale re a ithetsa baratuwa haeba re ka re ha fela re dumetse ho Jesu Kreste, re ipitsa ka lebitso la hae, ha re sa lokela ho boloka melao ya morena. Ka nnete ke thetso e re reng ke ya e mobe hle mosebetsi wa hae ke hore qetellong ebe re ba Kreste ka lebitso fela, empa mesebetsi ya rona ebe ke e sa kgahliseng morena modimo. Jwale re etsetswa tlhokomediso mona ke morena modimo hore ha re ra mo tseba empa re sa boloke ditaelo tsa hae, nnete ha eyo dipelong tsa rona, mme re fetoha batho ba leshano. Jwale ntlha ena e bohlokwa ka tsela e kgethehileng. Ha o sheba Jesu Kreste le yena o ile a toboketsa taba ena ka matla, ke hore a leka ho hlakisa hore na ha ile hantle seo e leng thato ya hae na ke jwale ha o sheba ho Johanne kgaolo ya 14 temana 15, Jesu Kreste o ile a bua mantswe ana a matla ka tsela e kgethehileng, ke mantswe a makgutshwanyane empa a bohlokwa haholo matsatsing ana ho qetela moo jwale dikereke di phahamisang mohau fela empa di hatikela melao ya morena modimo, moo ho thweng fela ha re iphelela mohaung, ha re iphelela tlasa mohau, melao ya modimo ha ena thuso, ke melao ya bokgoba, ke melao e thata e boima, mme e ne le melao ya Baiseraele. Ke nako eo molaetsa ona o lokelang ho phatlalatswa ka lefatshe lohle, batho ba utlwisise hantle hore na seo e leng thato ya morena modimo na ke jwale ha o bala ho Johanne mona chapter 14 verse 15 e re e ka re ha le nthata boloka melao ya ka. Ke Jesu Kreste mona ke mantswe a mopholosi wa rona Jesu Kreste ya re shwetseng sefapano mona o re ha re mo rata re lokela re boloke melao ya hae. Ha e tswela pele kgaolong ya 15 ka temana 10, Jesu Kreste o re ha le boloka melao ya ka le tla dula leratong la ka jwalo ka ha le nna ke bolokile melao ya ntate mme ke dutse leratong la hae. Ha o sheba hape epistoleng ya pele ya mapostola Johanne chapter 3 verse 24 e re mme ya bolokang ditaelo tsa ona o dutse ho ona le ona o dutse ho yena. Jwale ntlha ena ya re ruta hore pontsho jwale ka se re bontshitse pontsho ya hore re dutse ho Jesu Kreste ke hona ha re boloka melao ya morena modimo. Epistoleng e tshwanang ya mapostola Johanne ha o bala kgaolo ya 5 ka temana 3 e re hobane ho rata modimo ke ha re boloka ditaelo tsa ona, mme ditaelo tsa ona ha di boima. Modimo a boko ka tsela e kgethehileng e le hore thuto ya hore melao ya modimo ke bokgoba, ke melao e re belesang joko melaleng ya rona, ke melao e le hore ho thata hore re ka e boloka, e hlakolwa ke tema ena moo thweng ditaelo tsa modimo ha di boima hobane ke hobane re fuwe tshepiso ya hore re keke ra di boloka ka bo rona, empa moya o halelang ke ona o tla re thusa ho boloka ditaelo tseno le ho di phetha. Jwale ha re sentse re qetella boithuto ba rona, ke lakatsa ho hlahisa taba ena hobane ke yona e theileng sehloho sa rona kajeno, kapa eo ditaba tsa rona tsohle di theilweng hodima yona. Re bala Mateo kgaolo ke ya bosupa, se re a qetela baratuwa. Mateo kgaolo ke ya bosupa, jwale re tlo nka temana 21 ho isa ho 23. Ho na le mantswe a matla ka ho fetisa a ileng a hlahiswa ke Jesu Kreste mona ao re lokelang ho a ela hloko mona. Re a e bala Mateo kgaolo ke ya bosupa, re nka temana 21 ho isa ho 23 e re ha se bohle ba reng ho nna morena ba tlang ho kena mmusong wa mahodimo, empa ho tla kena ya etsang thato ya ntate ya mahodimong. E re tsatsing leo ba bangata ba tla re morena na ha re a ka ra profeta ka lebitso la hao na ha re a ka ra leleka batho mona ka lebitso la hao na, o re na ha re a ka ra etsa mehlolo e mengata ka lebitso la hao na. Ha re mamele Jesu Kreste rona ha a fana ka karabo ho batho bana ba ipitsang ka lebitso la hae na, o re mohlang oo ke tla ba bolella pepeneneng ke re ha ke a ka le tseba le mehla, ntloheleng lona ba sebetsang bokgopo. Karabo ena ke thothometsang e harolang letswalo la ngwana motho, hobane jwale re ithuta hore batho bana ba utlwisisa hore ha ba bitsa lebitso la Jesu Kreste ke hona ha ba tshwere tsela. Bana ba utlwisisa hore ha ba profeta ka lebitso la Jesu, ha ba leleka batemona ka lebitso la Jesu, ha ba etsa mehlolo ka lebitso la Jesu, ba ne ba utlwisisa hore ke hona ha ba etsa thato ya morena modimo. Jwale modimo hore
ha se bohle ba reng ho nna morena ba tlang ho kena mmusong wa mahodimo. Jwale Kreste o a hlakisa hore batho bana ha ka ba tseba, le hoja bana ba sebedisa lebitso la hae, le hoja bana ba phahamisa lebitso la hae, empa yena o ne a sa ba tsebe hobane e ne le batho ba sebetsang bokgopo. Batho ba sebetsang bokgopo ke batho ba mofuta ofe, kapa bokgopo bo hlaloswa jwang ka hara Bebele. Re ya mangolong a halelang ka hlakise taba ena ha re sentse re tlo phetha ditaba tsa rona. Jwale Bebele e re episodong ya pele ya moapostola Johane chapter 5 ya teng verse 17 ya teng e re bokgopo bohle ke sebe, ka lebaka la nako e re ke fedise moo, e re bokgopo bohle ke sebe. Jwale Bebele ya hlalosa hona bukeng e tshwanang, episodong e tshwanang ya moapostola Johane chapter 3 verse 4 ya teng hore na sebe se hlaloswa e leng ho thwe e mong le e mong ya etsang sebe o etsa tlolo ya molao, hobane sebe ke ho tlola molao. Jwale re ho thwe bokgopo bohle ke sebe, jwale sebe sona se hlaloswa e le tlolo ya molao. Ha re utlwa hore na taba ena re kopanya jwang le taba ena e re sa tswa e bala ho Mateu mane. Jwale re nka episode ya pele ya moapostola Paulus ho ba Korinte, jwale re nke chapter 6 ya teng verse 9 e re ana ha le tsebe hoba ba kgopo ha ba ka ke ba rua lefa la mmuso wa mahodimo na. Ke a ipheta e re ana ha le tsebe hoba ba kgopo ha ba ka ke ba rua lefa la mmuso wa mahodimo na. Taba ena e thahasedisa ka ho fetisa baratuwa. Bokgopo bohle ho thwe ke sebe ho thwe ke tlolo ya molao, mme jwale ho thwe batho bohle ba kgopo ha ba na ho rua mmuso wa mahodimo. E le ka mantswe a bobedi, ha re kopanya temana tsena di ruta hore bokgopo ke sebe, mme sebe ke ho tlola molao, e le hore motho ya tlolang molao wa Morena Modimo, motho ya hatikelang ditaelo tsa Morena Modimo ke motho ya kgopo. Jwale ho thwe motho e mong a ka nna re o profita ka lebitso la Modimo, a lela ka batho mona ka lebitso la Jesu Kreste, a etsa mehlolo e mengata ka lebitso la Jesu Kreste, empa ebe o ntsa hatikela melao ya Modimo, o ntsa etsa bokgopo ka mantswe a bobebe. Mme jwale ho thwe motho ya jwalo a keke a ba le kabelo mmusong wa Modimo. Ke ka hoo Kreste a reng le hoja jwale ba profitile ka lebitso la ka, ba entse mehlolo ka lebitso la ka, ha ke a ka ba tseba hobane ba ne ba sebeletsa bokgopo. Mantswe ana ke mantswe a thothometsang, empa ke mantswe a keletso a re rutang hore baratuwa ha wa lekana hore fela ebe re dumetse ho Jesu Kreste, empa ebe re ntse re tswela pele ka ho hatikela ditaelo tsa hae. Mme ke thapelo ya ka letsatsing la kajeno hore Modimo a re thuse hle, re elellwe ebile re hlokomele hore ha re boloka ditaelo tsa hae ke hona ha re etsa seo e leng thato ya hae. Mme se re tiisitse taba ena hore ha re boloke melao ena ka matla a rona. Eto la pele kapa kgato ya pele kapa stepe sa pele, kgato ya pele eo re lokelang ho e etsa ke hore re amohele Jesu Kreste dipelong tsa rona, mme ha a dutse ka hare ho rona o tla bolaya ditakatso tsohle tsa rona tsa nama, mme ho tla phela yena. Ha o phela yena ke moo jwale moya wa hae o tlang ho tsaya hore tataisa ho etsa seo e leng thato ya hae, e leng ho boloka melao ya hae. E le hore karabo eo re e fumanang kajeno ya hore na ke mang ya tla kena mmusong wa mahodimo, re ke ya etsang thato ya Modimo, mme ho etsa thato ya Modimo ke ho boloka ditaelo tsa Morena Modimo. Mme re molaetsa ona ke o phatlalatswang ke lengwele la pele o re ntshaba Modimo, e le hore tshaba Morena Modimo re ithutile mo ekelesia ke ho boloka ditaelo tsa Modimo, mme jwale kajeno re bone hore ehle ho boloka ditaelo tsa Morena Modimo ke ho etsa seo e leng thato ya hae. Ke lebohile ka tsela e kgethileng baratuwa, mme ke etsa kgopotso hape ha re hopoleng ho tshehetsa mananeo ana YouTube channeleng yane ya Tseba Bebele ka ho penya kapa hona ho tobetsa konopo ya subscribe. Jwale Modimo re boloke bohle, mme ke tlo kwala ka mantswe a thapelo. Ke a hlokomela hore se re nkile nako e batlang e le telele ho feta eo re nang le yona. Ha re kwaleng mahlo re etseng thapelo. Modimo wa rona ya leng mahodimo ho lebohile ka tsela e kgethileng. Kajeno o re rutile hore ba tlang ho bona mmuso wa mahodimo, ba tlang ho ba le kabelo mmusong wa mahodimo ke ba etsang thato ya hao Jehova. Mme kajeno ra elellwa hore thato eo ya hao Morena wa ka ke ho boloka ditaelo tsa hao. Re a leboha ntate ana le matla, ra o boka, ra o tlotlisa, re boloke, mme o re etsetse ka ho loka hore rona bohle ba ingwetsweng ke sebe, ba tikeditsweng ke diabolosi Morena wa ka, o tlo re thusa hore ka tumelo re amohele Jesu Kreste pelong tsa rona, mme re amohele moya wa hao o halellang hore tsamaisa thatong ya hao e leng ho etsa ka ditaelo tsa hao Morena. Ka matla a rona re a bona ebile ra elellwa hore re a sitwa ho kgahlisa Morena wa ka, mme taba ena e tiswa ke Kreste ha re ka sitwa ho etsa letho ka ntle ho yena. Ke ka hoo Paulus yena re nka etsa tsohle ka Kreste ya mphang matla, e le hore Morena wa ka ntlha ya bohlokwa ke hore re itlohele diatleng tsa hao, re ithapalatse ka pela trone ya hao ya mohau. Wena o le Modimo o tlo etse seo se ratang ka maphelo a rona. Re a o leboha ntate ana le matla, re lebohile ka thuto ena, re boloke ho fihlella re tla boela re kopana hape nakong e tlang ho ntshetsa pele boithuto bona bo matla, boithuto bo re bontshang hore ruri Morena
o na le lerato le tibileng sebakeng sa maphelo a rona. Ha o lakatse le a le mong wa rona fela hore a ka timela, empa o rata hore bohle re tle re finyelle pakong ka Jesu Kriste morena ga rapela. Amen. Baratuwa, morena a re etsetse ka ho loka ke moo thuto ya rona e fellang teng kajeno. Ha ebe kgotso.